Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adto iti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipud iti agduduma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MTRRMO on Air. Naimbag nga aldaw kapagaya miti tangatang itanga oras ket madama kayo nga nakatutok iti Radyo Sagada iti programa nga MDRRM in partnership iti LGU Sagada babaan iti opisina ti MDRRM Office Sagada kadwayo mangbukal iti mas nataltalged ken napapigsa a komunidad. Tanga aldaw iti programa tayo nga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Program. Dun tayo dapawan nagiti issue ken epekto iti daytoy kapudutan nga issue mainay iti flood control project corruption ken ti paggad nga itid na kadagiti tattao iti komunidad ken ditoy Cordillera ken ti Entiro a Pagilian. Dagiti mapatpadasan tayo dito'y Cordillera, kasi ti panaglayos ijay strawberry farm akan kanayon na mapaspasamak ket permi ti epekto na daytoy kadagiti manlalon ijay. Mawanan day ti income ken pangkabyagan. Ijay met lower bayabas ang nag-viral iti Facebook post dagiti netizens asigun kada kwada ket tunggal adalang tudo ket permi a karayan ti kalsada nga permi nga pagbutngan dagiti umili ijay tanukas anon ngay kapagayam no bagyo ket mas nakarakaro ti epekto na daytoy. Amin a kalsada dito'y Cordillera ket kasla nga karayan ken napigsa ti agay ayos nga danom nga pangta kadagiti biyahero ken tattao. Ti Chico River ket nag-red alert gapu iti napartak a panagnato ti danom iti karayan. Itan ket basitan nga paset ti Pagilian ti saanen nga malayos. Lupa, laot, langit ay magkaugnay. Hayop, halaman, tao ay magkaugnay. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Tayo ay nakasakay sa mundong naglalakbay sa gitna ng kalawakan. Umiikot sa bituin na nagbibigay buhay sa halaman at sa hayop at sa atin. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat.
Iisang pinagmulan, iisang hantungan ng ating lahi. Kamag-anak at katribo, ang lahat ng narito, sa lupa at sa laot at sa langit. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay, magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay, magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay, magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay, magkaugnay ang lahat. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy iti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipud iti agduduma a klase ti ligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on Air. Sigun iti ANC wenno ABS-CBN News, bilyon a pesos ti nakatunda para labanan ti epekto ti nakaro a panagbaliw ti klima, ti mapukpukaw gapu ti nakaro a panagkurakot. Sigun iti Greenpeace Philippines, maysa nga NGO International Environmental Organization amang lablaban ti polusyon, mangsalsalaknib iti banbantay, bakir, ken baybay. Ken isudamot laeng ti mangprebentar iti daytoy panagbaliw ti panawen, ken ket kunada nga iti tawen 2023 ket dumanon nga 1.89 trillion pesos ti climate funds ti suspetsa saan arumbeng a nausar wenno sabali ti nausarana. Haan nga jay proyekto nga mapanana kuma. Kadaklan agatad na kuma daytoy a kwarta ket mapan iti flood control projects babaan iti Department of Public Works and Highways. No sa dinno ket sigun iti Greenpeace Philippines ket overpriced saan ang nakumpleto wenno ghost project. Daytoy a pondo ket naitunda a mausar amang salaknib kadagiti tattao iti layos, bagyo ken daduma a didigra ngem napandag itoy kadagiti political allies wenno proyekto nga awan ti umno a record na. Nagbalaag dagiti mamanday linteg nga ti 23.61 billion pesos a lump sum fund para iti climate programs ket nalaka a makurakot taawan ti parangda nga itemized details. Imagine this, a 55.7 million peso flood control project signed, sealed, and supposedly delivered. A reinforced concrete river wall in Baliwag, Bulacan, but when the president himself came to see it, nothing. No cement, no hollow blocks, not even a trace of gravel. A ghost project, fully paid, fully falsified. I'm not disappointed. I'm angry, said the president. And anger is warranted because falsified accomplishment reports aren't just graft. They qualify as economic sabotage, falsification of public documents, and, if syndicated, even plunder. Under the law, every signatory, from the inspectors to the approving officers, is part
of the conspiracy. Now, look at Cebu's 6th Engineering District, Mandaue City, Consolacion, Cordova. 7.3 billion pesos allocated for flood control. And yet, in Mandaue, flood control collapsed even without floods. When floods do come, another portion just gives up. Billions pour in, but the structures give way like sandcastles in the tide. And what do we hear from a congressman in Surigao? Why don't we blame nature, not the flood controls? That's not wit. That's an insult. That's a confession of intellectual bankruptcy. Our infrastructure crumbles, and instead of accountability, we get excuses, as if the laws of physics, not the laws of corruption, are to blame. The brains of our congressmen are draining faster than the iPhone 11's battery. So yes, Mr. President, file the cases, freeze the payments, blacklist the contractors, because here's the haunting question. Can you truly go after the masterminds of this syndicated theft? When, however we deny it, the trail ends where politics begins. Inside Congress. Another day, another regal POV. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy ti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipod iti agduduma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MTRRMO on Air. Malagip nga iti September 21 itatawon kapareho nga aldaw ti idi na ideklara ti martial law 53 years ago. Ribo at tao ti naurnong iti Entiro a Pagilian, kas ijay Luneta Park, EDSA, Malcolm Square, ijay Baguio City, kan ti dadumapay epaset ti Pagilian, ti mangipukpukaw iti honesty kan accountability ti gobyerno ti Pilipinas. Daytoy arali ket pinasitan dagiti estudyante, church leaders, agtutubo mangmangged kan environmentalist nginawagan da nga trillion peso march tapno ipakita ti kinadakkel tinakurakot wenno nasayang a kwarta. Sigun kadagiti nagprotesta ti panagkurakot ket saan laeng a panagtakaw iti kwarta no di ket taktakawon met laeng ti kinatalged ken panagtalek dagiti tattao ti Pagilian. Nakasilpo kapagayam ti corruption ken climate change. Nakurakot ti kwarta na itunda para kadagiti proyekto amang pabasit iti epekto tinakaro nga epekto tinapartak apan nagbaliw ti panawon permi maapektaran ti komunidad. Ti may sapo kaw dagiti tattao ti naangay nga protesta iti September 21 ket transparency. Itulok da nga agmonitor ti umili kadagiti napapateg a proyekto nga maaramid ken masapol a community-led projects dagitoy. Ika nga, every peso stolen from climate fund is a life in danger. Sigun met iti investigasyon ti Philippine Investigative Journalism iti 2022 aging iti May 2025 ket intunda ti gobyerno tinasirok nga 545 billion pesos iti dumanon nga 10,000 flood control projects. Iti 2024 laeng ket nailista ti 244 billion pesos nga budget para iti flood control. Bayat iti kinadakkel ti pondo para iti proyekto
agtaltalinaed nga problema tinakaro o panaglayos dito'y Pilipinas. Manipod Metro Manila agingga iti probinsya. Iti kinadakkel ti pondo ket apay nga kaasilata dagiti tattao tunggal permit ti tudo kenno adda ti bagyo. Apay ba nga dagiti lugar nga saan nga dati nga malaylayos ket tatan ket malayos daan. Umuna daytoy kapagayam ti makunkuna a for planning. Awan ti umno a panagplano kan kinakulang ti koordinasyon. Dagiti proyekto ti flood control ket maararamid per district. Saan apaset daytoy ti entiro nga watershed system. Ti maysa a lugar ket agarami ti wall drainage ngem idurun na ti danum iti maysa manen nga lugar imbes nga sulbaran na ti problema. Kaduan nga proyekto kung saan nakabasar iti scientific data wenno long-term climate studies. May samanan nga gapu ket panagurakot wenno saan mausar nga usto ti pondo. Tigon iti Greenpeace ken ti Commission on Audit. Bilyon iti pondo ti climate ken flood control ti napukaw gapu iti panag-overpriced ghost project wenno saan nga umno nga ikastada nga nag-aramid iti proyekto. Naikamakam dagiti daduma nga proyekto sakbay ti panag-utos ta makaalat ti mas at adu nga butos ti maysa politiko isu nga saanen nga quality jay proyekto nga naaramid wenno substandard nga saan ang mamon-monitor isu nga agtultuloy latta ti proyekto uray saan nga umno wenno kas makunkuna substandard. May sa agapukot daytoy kumakaro a climate change. Ti pagilyan ket sumangsangoan ti napipigsa a bagyo tudo ken napartak ti panagnato ti level ti danum ijay baybay. Gapu daytoy iti napartak a panagbaliw ti panawen. Uray no napintas mo ti infrastruktura ket madadael no saan na disenyo iti kinapigsa ti mangdalapos nga titigira. Maysa ket ti lokasyon ti Pilipinas ti maysa agapu nga kanayon nga madalapos tayo ti titigra. As we all know, we are located on the Pacific Ring of Fire. Maysa pay kurang ti community involvement. Awan ti panakipaset ti komunidad nga isuda ti makaammo ti kasasaad ti lugar ta isu nga saan na masabat jay umno kasapulan ti maysa nga ili. Saan napigsa ti governance ken accountability. Gapuy ti daytoy ti Pilipinas ket permi nga kakaasi no adda ti dumalapos at titigra saan laeng nga gapuy ti kinakurang ti kwarta. No di ket gapuy ti saan nga umno nga panagusarda ti kwarta. Gapuy ti korupsyon saan nainget a panagplano ken kinakulang ti implementasyon karkaro nga agbalin nga vulnerable ti Pilipinas. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy ti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipod iti agduduma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MTRRMO on Air. Lupa, laot, langit ay magkaugnay. Hayop, halaman, tao ay magkaugnay. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat.
ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Tayo ay nakasakay sa mundong naglalakbay sa gitna ng kalawakan. Umiikot sa bituin na nagbibigay buhay sa halaman at sa hayop at sa atin. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Isang pinagmulan, iisang hantungan ng ating lahi. Kamag-anak at katribo ang lahat ng narito sa lupa at sa laot at sa langit. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Magkaugnay ang lahat. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adto iti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipud iti agduduma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on Air. Bilyon nga piso ti magasgasto iti tunggal tawen tapno maprotektaran ti komunidad iti layos ngem bayat iti nagdakkel a budget adulat ta a Pilipino ti mapukawan ti balay talon ken biag tunggal a dati na piksa at tudo. Apay nga ta kapagayam nga uray tudo laeng ket permian ti epekto na kadatayo. Iti likodan ti tunggal seremonya ti ribbon cutting ken dagiti kasla agpayso nga inkarkari dagiti opisyales iti publiko ket mas agraira ti panagkurakot da ken mabulag dagiti opisyales ken kontraktor iti kwarta isu nga mabaybayan dagiti napapateg a proyekto nga imbes nga mangprotekta kadagiti tattao ken mangpabasit iti epekto ti didigra ket agserbi a pudgad tunggal adda ti napipigsa a tudo bagyo ken gingined. Kan kanayon met ti panagrigaay nakaroy ti kalsada ken uray dagiti adda ti araknet na ket margaay. Daytoy ket gapu iti awan umno nga pagnaan ti danom. Iti entiro a pagilian dakkel a pondo ti ited ti gobyerno para kadagiti flood control project. Sigun iti report ket ipakpakita na nga dagiti flood control project tigi makaw-awa ti nga kangangatuan abingay ti infrastructure budget. No iti papel ket permi ang nasaya at tirupa na
Ngamkan kanayon lata ti panagkurakot mainaig iti overpricing, ghost project, ken substandard kanal. Daytoy kon kunatayo kapagayam nga ghost project ket naited ti kwarta ngem saan nga naaramid ti proyekto. Overpricing ket na triple ti balor dagiti materyales, meaning dakkel ti nakupit ken nagalansya ti maysa wenno duwa at tao laeng. Substandard ti kunatayo at saan at dagiti rumbeng a materyales ken kinaadu dagiti semento, darat ken anya pay man nga mausar iti proyekto at saan ang natungpal wenno saan ang nabaked dagiti naikarga a materyales nga inkarga dagiti kontraktor nga makaitunda ti panakadadael metlaeng ti proyekto ang naaramid no adda ti bagyo wenno anyaman ti klase ti didigra ang mapasama. Permi adakkel ti epekto na dagitoy nga araramiden dagiti kontraktor asagsagrapen dagiti tao wenno umili. Nasayang ti pondo ti publiko ken mas kumarkaro payen ti epekto ti nakaro panagbalyo ti panawan kadagiti tao ken ti komunidad ken ti aglawlaw. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy ti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipod iti agduduma a klase ti didigra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on Air. Huwag mong galitin si Juan, baka magising sa laban. Hustisya'y para sa mayaman, mahirap laging talunan. Matagal nang tiniis, pero oras nyo nang bayaran. Huwag sanang hintayin, kamatayan ang hatol sa'yo ni Juan. Ito ang kwento ng bawat Pilipinong naiwan ang tinig ng mahihirap. Ang laban ni Juan habang sila'y nakaupo sa kanilang upuan. Mga tao'y nagdurusa at nakabaon sa utang. Tayo'y magsama-sama, tumayo at lumaban. Nilaban ng hustisya para sa kinabukasan. At ito ang inyong tandaan. At huwag niyong kalimutan, huwag niyong galitin si Juan. Sa kanto naglalako, piso-piso lang ang kita. Habang ang mga buhaya, milyon-milyon ang binulsa. Pag mahirap ang nagkasala, kulong agad sa selda. Wala na bang pag-asa? Nasaan ang hustisya? Mga bata walang gatas, tinitiis ulam na asin. Pero ang mga anak nila sa ibang bansa nagsha-shopping. Bakit ganito ang mundo? Bakit laging dihado? Si Juan ang lumikha, pero si Juan din ang ginago. Bakit ba kasi hindi kayo makontento? Pagod ng ordinaryong tao ang puhunan ng yaman nyo. Bawat luha ng ina, bawat gutom na bata, katarungan ng sigaw, buksan ng pinto ng hustisya. Flood control sa sapa, inanod na ng baha. Kawawa ang mamamayan sa bulok ninyong sistema. Nalubog kayo sa buwis ng mamamayan, pero si Juan lubog na sa baha, baon pa sa utang. Mga kontraktor ng kalsada, puro palpak ang gawa. Bilyones ang kinita, lubak-lubak pa rin ang daan ng masa. Mga kasawat na opisyal para mga hari sa palasyo. Habang si Juan ay nagugutom, nila mo ng dilim sa kanto. Kayo'y tunay na salot, magnanakaw, mapagsamantala. Magnanakaw sa kongreso, sa proyekto, sa bawat firma. Huwag kayong kampante sa inyong karangyaan. Baka magalit na si Juan at tulan kayo ng kamatayan. Huwag mong galitin si Juan, baka magising sa laban. Hustisya'y para sa mayaman, mahirap laging talunan. Matagal nang tiniis, pero oras nyo nang bayaran. Huwag sanang hintayin, kamatayan ang hatol sa'yo ni Juan. Kung walang magnanakaw sa kaban ng ating bayan, eskwela'y puno ng libro, guro'y may dangal, magsasakay may patubigan ni sagana, manggagaway may sahod na sapat sa pamilya, kalsada'y maayos, ospital ay kumpleto, batay nag-aaral hindi nagugutom sa kanto. Sa halip
sa tao na ilatag. Kung wala sanang korupsyon at gobyerno ay tapat, serbisyo'y mabilis, bawat tao'y may sapat. Kabataan may pag-asa, pangarap ay abot. Hindi na kailangang mangibang bayan at matakot. Kalayaan ay dama, tiwala ay buo. Batas ay pantay-pantay, wala na ang kalbaryo. Kung ang pondo ng bayan ay di na nilustay, Pilipinas ay taas noo, may tagumpay. Paninililay darating, di mo kayang takasan. Dugot pawis ng bayan, ito'y inyong bayaran. Mga kasinungalingan mo'y isa-isang babalikan. Sa dulo ng kwento lalabas din ang katotohanan. Huwag mong galitin si Juan, baka magising sa laban. Gusto siya'y para sa mayaman, ang mahip laging talunan. Matagal ng tiniis, pero oras nyo ng bayaran. Huwag sanang hintayin, kamatayan ang hatol sa'yo ni Juan. Huwag mong galitin si Juan, huwag mong galitin si Juan. Matagal ng tiniis, huwag sanang hintayin, kamatayan ang hatol sa'yo ni Juan. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy ti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, kag panagrecover manipod iti agduduma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on Air. Dito'y Cordillera na baknang tayo iti bantay ken Karayan. Ngumno at dati bagyo ket ag-overflow ti Karayan asanunuan ti panagreggaay. Dagiti naaramid nga flood control kasi ti drainage kanal ken dagiti naaramid kuma amang lapad ti panag-overflow dagiti danom. Dagitoy da proyekto ang naaramid amang salaknib kuma kadagiti tao ket baliktad met sa nagbalin a paggat. Numas ipang pangruna dagiti opisyales ken kontraktor ti kinakurakot ken kinaagom ket permi a marikna dagiti tattao kinakaro nga epekto dagiti mapaspasamak a ditigra kas makita tayo iti mapaspasamak kita nga uray tudulaeng ket permian nga dakkel ti epekto na kada tayo. Dito'y sagada lang ket agbalin nga Karayan ti kalsada nga delikado kadagiti senior citizen ubing maliton ken PWDs nga nalaka nga maapektaran. Kata kapagayam adu ti rupa daytoy kunkuna tayo a corruption kasilpo iti flood control proyekto ti kalsada ken dadumapay urepay man daytoy farm to market nga pagnaan. Posible daytoy adagiti contractor ti saan anang surot kadagiti rumbeng nga materyales kumang mausar. Posible mudla ang adagiti politician ti nang itulok kadagiti proyekto kadagiti luglugar asaan amang kasapulan iti proyekto sa makaalalaeng ti komisyon. Uwing na posible mutla ang dagiti opisyal basta lang nagpirma uray payman awan tinaaramid a proyekto. Tunggal awan ti biyahe wenno saan nga makasreken dagiti estudyante kapuydi pa nagregaay wenno na iyano ti rangkay kapagayam ket iti likudan na amin dagitoy ang mapaspasama ket ipermi a panagkurakot kas naduktalan ita nga tawen. Jay datupay kapagayam babasit a proyekto kasi ti farm to market nga pagnaan ket makurakot. How much more kapagayam dagiti mas dadakkel a proyekto nga dakkel ti kwarta at subsubrel. No dagiti pondo na itunda tapno sa lakniban dagiti umili ket mapukaw wenno nakurakot ket sino ti agbayad wenno sino ti responsable iti daytoy a pasama. Dagiti opisyales, kontraktor, wenno datayo a common tao.
sakbay dagiti dadakkel a proyekto ken bilyon peso kontrata. Dagiti kaapuan tayo ket inmaniharda nga nalaing dagiti danom ken daga ken sinalakni banda dagiti pagapuan ti danom. Kinabiti da dagiti payo ken irigasyon na binmayag ti mano nga dekada. Dagiti inaramid ti kaapuan tayo ket saan da nga pinapanunot ti kwarta nga kurakuten da no di ket pinanunot dati pag-imbagan ti entiro nga ili ken ti sumarsaruno nga henerasyon. No ikumpara tayo dagitoy da tradisyonal nga pamayanda anar ket nabaked ken saan anarnargaay uray pay manu ti gintined ken bagyo tinaglabat. Kaya't naasawan daytoy ikinapudno iti panangaywan iti maysa a komunidad ken tinairot a pundasyon ti mas napabigsa ken natalgad a komunidad ket saan a kinakurakot ken kinaagom. Ti disaster risk reduction ket saan laeng nga mainay iti panag-aramid kadagiti flood controls, dagiti kalsada wenno dagiti rock netting wenno pathways. Daytoy ket nakasilpo matlaang iti panagtinalek ti dagiti tattao ken ti gobyerno. No dagiti pondo ket saan a mausar iti rumbeng a mausarana, madadael ti talek dagiti tattao kadagiti opisyales a nakatugaw. Ditoy nga agrugiti panagsuspetsa dagiti tattao uray pay man dagiti proyekto ket mausar para iti kinatalgad dagiti tattao wenno para iti bulsa ti maysa nga tao. Saan laeng nga ti depensa tayo kontra kadagiti mapaspasamak a didigra ti dadaelena no di ket madadael ti panagkaykaysa ti maysa a komunidad o wenno ili. Maisubliti talek manen ti tattao no adda ti transparency ket na kuna iti tunggal proyekto ket silulukat para iti monitoring ti entiro a komunidad. Adda ti konsultasyon ken tunggal piso a magasto ket adda ti report na. Ti kinabaked dagiti maal aramid a proyekto ket saan laeng nga nakasangkir kadagiti naramid nga kabite, concrete walls wenno iti net na ikarga kadagiti derraan. Nakasanggir daytoy iti konsensya dagiti tattao a responsable ken kinapudno ti panakaitakder wenno panakaaramid dagitoy a pasdek. Ket anya nga rut kapagayam ti aramiden tayo kas maysa a komunidad. Dapat nalaing tayo nga obserbar kadagiti mapaspasamak no adda ti proyekto nga maaramid ken agdamag. Makipaset kadagiti barangay consultation nga maisaysayangkat ken makipaset kadagiti disaster reduction committees tanapateg ti tunggal boses ti maysa nga tao. I-report dagiti naduktalan a panagkurakot tanu agtatal na ket kayat na ako na nga itultulok tayo wenno uman anugot kadagiti saan arumbeng nga maaramin. Aywanan tayo dagiti banbantay pagapuan ti danom waig ken karayan kasi ti panang iti panang salaknib dagiti kaapuan tayo. Dagitoy da nga natural barriers ket isu ti umuna a depensa tayo kontra iti panaglayos, panagreggaay ken dumapay. Babaan iti nainsigudan a kaamuan, kinasagana ken accountability. Masalakniban tayo ti pagitayo kadagiti peligro. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy ti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipud iti agduduma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on Air.
넌 튼튼다고 띠똥 아 em ni dan ganas na ni dan sisiwit na ilan taku taade malaw-lawan ililintat kapunya taade mabaybayana chance yan maiwalang kuryenteng bediw-doang Panputod si kakayo awat pa'y kuwan sumaruno Ilan taku taadi malaw-lawan ililintat kapunya taadi mabaybayana Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy iti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipod iti agduduma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MDRRMO on Air. Kabayatan na sa anlaeng korupsyon ti mangpakaroy ti epekto ti panagbaliw ti panawan. No diket dagiti saan matlaeng nga umnungar aramidon ti tattao kasi ti panagpuor ti basura, panagpukan ti kayo ken dadumapay. Gapu iti daytoy mas makapatay ti didigra ken kumakapsut ti kastatayo nga agrecover. Tapno mapabasit dagitoy ket kasapulan ti disiplina ken panangaywan ti aglawlaw. No kaya tayo nga masalakniban manipod iti epekto ti didigra ket aywanan tayo dagiti natural barriers na ti kapintasan metlaeng nga protection ti pagilian kadagiti didigra ket ti aglawlaw kasi ti mangroves, bakir, banbanpay, coral reefs ken wetlands. Ngamno dadaelen tayo dagitoy babaan iti illegal logging, panagmina ken panangrugit iti aglawlaw ket mas pumigpig sa ti panagdalapos ti didigra ken narigrigat a makabangon iti epekto na. Kaday ti girl kapagayam ti malpasan ti programa nga MDRRM on Air ti Radyo Sagada in partnership iti LGU babaan iti opisina ti Municipal Disaster Risk Reduction Office Sagada. Katsak nga rin maing pumapakada kablaaw nga wanlabas. humahaplo sa aking mga balat. Ito ay nagmumula sa iyo, mula sa berdeng mga puno at asul na dagat. Kay sarap pagmasdan ang kagandahan mo. Mula kanluran
kalikasan iyo. Sa araw ulan kahit pabagyo, payapa ang buhay o may pagsubok. Ang pag-ikot ng mundo ay tumutuloy, di tumitigil ang iyong hangin na dumadaloy. Kalikasan, liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilap ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kalikasan. Kalikasan, liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilap ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kalikasan. Inang kalikasan. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office on Air. Adtoy iti programa iti tangatang apakaibingayan dagiti napapateg nga impormasyon may panggep panagsagana, panagresponde, ken panagrecover manipud iti agduduma a klase ti diligra ken emerhensya. Agplano, agannad, ken agsagana para iti pagtalgedan iti tunggal maysa. Isasagot kada tayo iti LGU Sagada ken Radyo Sagada 104.7 FM. MTRRMO on Air.